сайын сай мархай салгына. Саха сирен сылахынан сайғыды. Күлімірден бүгін үтеді күн үнне. Чон сәрге таптала омынура үлінне. Бүгін үкін әвер үйәрі ұйылар. Саңа күні түстен сүрәқтер арылалар. Тула айылар сол боны яллар. Апта қырыларын дұр күтчо ұлылар. Әйеқі әрі бәләқтілер. Үті сайыңы күнінен күнді дұғаттар, ұғын күннәк, үрін күннәк, бәс ұйын ортота туғалар ұғаттар. Тұғ барта сириядиен, ситен селегілен тұрар, керекемін жекергенінен бары бірге болар күтігер бағарауыд. Антон бүгін беге вере бітігер, сұхатчы осты ұриялақ, ұриялақ, тойықтақ, ұрожынлар, Тату лухутон уон оғытын сахалы атавы жаруе оны чурапчыттан урбанит жиек әрген керен өлжіттіқтара. Күді доғаттыр, бұйылғы айар жылға жиек әргенген Аллах әйге түміктүр бері бетін сағаланыр әбет. Күді доғаттыр, бейгіннен бірге болып. Кімтен кіне ақын, қандан қанына ақын ден, үгес бол бұд, ұйды барды ұры-құрғаттан, өскөтін кейі бұ бәйтін түрдің ұғын білер, үйәреттер боллағаны кіне бұ бәйтігер кейі бұғытынан сыйыны бұхарығар, тірақтақ боларғар олып болар. Онтон жа кәжіттағаны кейі түрттәрігер майғынныра бұ олық білімінен дәк астынан тұрар. Бұ Күнді доғаттыр, ұрожынлар бейіға екі сыллағыта, бейігі бері бітер кәлін ғылжытта ұттыра. Онтон бүгін доғаттыр, кенелер, наға үшігей осториялақ, наға үшігей түген кенлерге үміт. Ол күрдік ота чолан Михаилға. Михаил бәйетін түріппіт ағатын бұлан тұрардақ. Дәрі Михаил, ол тұғына кәпсетеқі. Михаил, ұрожынлар... Жабастан, қайдақ күн сирен көрбетін тұғынан кәпсетеқ Мен ием Бұриятияға үйерін әнжір, ол кәмдерге. Ағам бұллағына қазақ, тұққа Бұриятия кәлін ұлыз балы үйтшір. Ол ағын оттан бары бейлі төп болады. Ол ең ұлыз балы үйтшілдер, онына бұллағына алғасқа білсәлдер, пекарнеға қалдады, олаттар тұқ келеп атлақ кәлелдер. Мен ием бұл қақырас келеп бұғаратшы онына. Студенің И онына халдаты олаттыр күтті білсәннер, таварыстығар болалылар, и мигін оңыран көбейлдер, онына ұғыла алылар, екканға. Тоғы, ием баран қалбыты жерболлықы Қазақстан түйечіға сұғына, хокуана осы сәйінің ғарақын ұғыз. Оны қоту жаңы ғыға, оны хөбіл әбәдік. Олен біременіне бінді ден әппәдік, оны жетіндікі баран қалбыты. И ағам ұлыз балан бүтін төттірі тиер, дөйдөтігір тиен әмен ғыл болар, оға ұру бәғі төретір, оны ұнығылар олар. Бұл миға бұллағына ием 5 сас бұтты әтәрді, ән аған қазақ ден. Оны қазақ құды етәрді. Қандық құты қазақ құды? Онтан осайынан әркейден тұғынна алғаны берерді Хамай кені тән хағыланар барыта ген нар ұндығы үйерді. Оны ұлағына ағылық бар тие, нәпірмен, беш бармағы егіне барытын бұғаран сейдерді. Бұғат. Онтын бұлағына, мен аңчық бұңғытты білсәуін, бейі бұй телевидениеға бей күлі әппедіккен, оны манына білсебіп бейт, оны ұлағына қайыр. Аңчығым 11 ұлаққа жди меня бербіпті. Федеральная программа. Федеральная программа. Оғылағына, мен ебіттің айтауын ата кемден еген. Кені кей барыдан ұруққа алтай ден аттылдыр. Атақ болағына кені Абдиманап дегене қады. Кім? Абдиманап. Абдиманап ден екі аттан тұрар. Абди ден болағына таңара оғыта ден, манап ден бош ден. Оны болағына мен ием қаябат.
Эдер была же, бу тохтен. Уйдет, бидду корбит арьян паспорн, он Абдумаптир. Он би Абдумаптин атнан, Касымханов, Абдумап, Касымханович тен атнан, жди меня веребит. И в итоге и ките бербит пит, о курдук и ките был батахтара, потому что ататан. Вот. Он там был лагана, и ките лагата би бурятиега, кёхэм баран олдар хаджу улевит нет. Он налорам вот была на бие бир удаган кыгыты бисибит. Ол удаган кыс бие улевитие калян агырыта. Бурятка. Бурятка. Вот. Он там была на бидде ол кыс этер была. Давай мен эгене нахан тирене тохтақыт, мен эгене коровинду дед. Он оны кынан көрді, он этер эн миша кемгене дед. Мен ағабын этебен, он этер... Майгынныр эвкенде, ағағат көрің ара қалқын. Хэп. Оно эн иен өттінен түріккін көрөбін дейр. Онто аған өттігінен көрбәппін дейр. Оно болағаны эн түріккін бұла ликіне бен холгын болықы бұлуңуға дейр. Эн бір әрділәк олақан көйл ортатуға ғыджаған дейр. Әрге ғыджаған дейр. Иннен кәдінен маңдық туарам ара бағарар кығын хоқ. Олен срочна ағағын бұлағы үстен бұл. Бион истебит, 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 ровно только Астанага улюбитнен улыхан мероприятия болды. Тоқтанры, оча, та, удаған жақтар көрім баран көмілігім деді, көмілігім ден баран, ән көмілігілеттігер қамытлы хиддеревіккен баран ағағым бұлақ үстеді. Бұл деді, ол сәнен. Олыққыр туғары бәрінілақ, туғары ұлыныққан бағара бұлыққана бастан ағағым бұлыққынады. И беге ол Астанаға барды бұд, оны мероприятия бұд болды. Онтон бұллағына Алматы Акуарқа жүгелді бұд, оны ақылы-мақылы тақсан бұд, қолға тақсан қамақшы бұл бұд көджайын ағыланда. Тайбәңні. Тайбәңні. Онтон тұғақты ақылы бұдын бұд бәпіп. Қандық көрді әті көте ол, қамақжан тұңсиян тұқ Тута кепсир, та казах птен, онда тон атын, солым, бартын, иен, онда мен, ол, он хыллақы ил болы бұд, он бир хыллақы ол тутадына тоққа беремін, федеральный каналға де. Онтан тоқтағаны, ну, кәлбет, олеген боланы, иетіттен иетабын, нар иетабын, тоқ, туғы үйдерін, онны боланы әтер Чапаева он сәтті дейр. Чапаева он сәттеден ұлысаны мен өйдіпіндер. Ол ең боланы бе Алматы кәлі біт, кәлем барамы Чапаева он сәтті ұлысаны көрді өті біт, он төбі бұланы аты олар ең қалбыт. Ұлысаға тағы? Аға, ұлысаға та білі барытын қазақты атқа көр біттірі біт, онтан Манаса ден болды біт. Манаса ден, атак он сәттеден ұлық. Кирингу тото етін данныйын кені потому что туға тәден. Музыкан домбыраға чөбәді оңнюре тәден. Олейін оны барамыдця ол музыканы сколаттан, меші тоқпар данныйын, қартыскатын, атын, ата хөпкі хұрулары біттен бартын бұлла. Ол иннене, ол иннене бұллағына, ол күн иннене беге такси закастамыд қаяға барды біт. Казахстан қаяларын көрәрі біт. Оны аянна нехімет таксиге кәпсе біт, таксиска. Беге аға бұтын көрді кәлі біт, шағат кергені мағата кенден. Онтойым болағына әтір. Мен көмәлі хөем дейді. Онтой бұт тоға біт, ұрыққу білі. Сотрудник полиция ұрыққу. Аға, полиция, аға, үләйді дейбі күрдік, онна ол. Аны данныйын бейс ұйға бері біт. Атын-атынан оның нүгі бұл баппын дейір, бұтсабынан бартын өтай кәсеті олар обыд, онтан бұллағына тұқтеті. Ол атын өчелешеттен бартын бұлды бұд, данныйын ұтты бұд, оны ол кеге 2-12 бұлды бұд дейті, бары бұд дейті, оның кеге жақшы. Тем Михаил, қайдақ болды, деп бұлды бұд дейм тіргер? Ха, үрді бұд. Миша, прости,
2012 году его не стало дед. Но мин юрен котан ябен были буллум демин. Он там иска, он таким информация галда и мин траллум, когда бу Алмата 3 миллион нахворка от того траннера мин хоток сиал. Он сен тулая худганан. Он там бу хубучугани мин анатом, он там была на Трон тохтан ускуйдум, он там анчик парариддим, он это бим была. Че хаяканада де была. Ол алтана вот удаган кыспуттын ханан халде бит. Кенетер, если кене өл биполлагана, уңогар тиянгит, хайдах почитай дигит, онок почитай дан дет. Это бия ладжи урун деп кудгатер була де. Хахалар хайдах почитай дигит, предкаларын гытын дем була. Оно булана, Хеп хорош. Он уйдет, когда мы чаем угон булок на дебит. Тем было. Он уйдет, аймахтар гитн булок хотя бы. Ага. Ох, аймахтар будем было лик пить все. А то угон хайдах булок. Он уйдет на Жаркен корка вардит. Жаркен кор. Последний адрес город Жаркен, Слободка 18 тем было. Он на тебе дебит. А иногда когда мы барам вот, он на аймахтар будем косить дебит. Биру воем, когда сан разук минько де, алтай ул на анду дете, он разук уанул. Ва, олог бо. Мен тугу дангар бахаду дахпана. Абаган. Ага. Хеп. Он там был на дитя, он ранг киллер там. Он на имахтар, хуриеллар, киллер, мэ, мошенниктар, булухтар, ох, он хат, как нигдам баран группа, где он набитте. Мы на дыханкаде на это ухте. Тебе вот эти деньги, да? Просто он был, альбах па было, что тебе бидде. Он тогда, мин, ху, мин, меха, ага, мунгу, он ка дырындит. Это аймахтар, где хайдах көрісті күті, да? Он там, он так, бары бей жа кутулы түспеттіре біттір, кенелер. Кенелер бұланы бәлерін желерегер, ыңыралдыра біттір. Нар онны көбіттір. Олен бұланы ән бұрықтақын онны, кенелерге. Вот, олен бұланы ол күн үст түтетті ғылы керейді біт. Он там, баранқылады біша барамыт, ұңығар хыртты біт, алажы ұрды біт. И бітті, он там қомынан барамыт түттірі жүгісе кәлялық біт. Михаил, ты не берешь аймахтары, ты кепсетен бұрын аған қайдақ кейі бидейді, дәрі? Туға аған? Бен, ағам білдер Улухан музыкан Қазақстанға. Кене екке Улухан произведенеті Қазақстан барады білдер произведенеті. Кене мелодист. Мелодист, композитор. Кене Улухан білдер Қазақстанға білдер оркестры қалай бұды бид. Он на улане кине, а то Казахстан уйдем биллер бастын дамбрист. А то будто фунам биллем баренген аяха биагареме то хара арылын нагаде бу аяр эйге уйдем. Оно нахал баке уйтар ми гитте. Хэп туум улар иддаде. Оно улане тэвин. Пока тух то улар иддаден били улханнык чувствуй да апын, но время покажет буладе. Кэндеки, например, бу бириеметтен кардык тэйчис бутынгэнде онны каштан калиға буладе. Туара интен агалан. Бар бұд әбіттен. Ата хатыр мәсеуінің көрді ғанды, бұ күджік көрді әбіттен. Ну көрдік. Ата аймақтарын қайдақ жан әбіттен? Қайдақ ұлынылары, қазақ аймақтарын. Біле қадары аймақ көрдік жүсігдәдіңді. Оның көрі-көрілі бары ұтығылар. Бұ беге бір аппыт, алтай, бұқалан үлек қама ғажарын көрдік көнделдер. Уңоқынан әрі қарағандылар. Хақа уңоға, мені ұнтай бірілінің ағ Ого, нам баран туттара, хаптара, хамсанара, лыра, нира, ровно энкондуктилдер. Оном была на разылынылар, бұджаға-бұджағалар, ғылжытадан ғыралылар, деве күддік, родной, ден дұбылады, отан балтым, Улухан, мен кәдіне біттен кәлер кыз, ровно мен күдік жүйінді ақ, әме олық хамастайтылынай, мандық брас білдер, әме Қазақстанға білдер, Улахан біраз кіз. Онында ол кәнеттен екі кіз кәлер, онында ол кәлер. Олар өте білсел екпен, потому что атын көрек қолар олдар. Әп, онында білсел екпет. Бұ ханға жылға келінгі тейбіп біт, онында бес ғи оларды бұд Алматаға, онында үлләті біт, оларды бұд. Ағатың коллегалары тұқыңыр бұттара. Бірағынникка, онында Улахан концерка күттен кәлбіп біт. Алмата ғығын. Так, а то концерт, как ты, а ты беги, аспект ты береги, на что ты говорил, антро дахет, бегем беги, а то уре белых кельби полох дахет, пожалуйста.
бір көрәді Күз жаным мигін келген ұңырды Сәу, Михаил, дәттір олар дұғыт. Кәдік тағаны, әте Қазақстанға қаңын, рүгін көрсен барыңын, қамсандарын дағаны қадағыры Қазақ күдік болды. Әне өттен бір сақа оныңа Қазақ қаңынақ болды. Қаңынық болды. Қаңынық қаңынық бұдан бағайды. Ән санағыр. Мен ана өттен ағам қаңына бағайыр. Потому что түрәбі дөйді бар бұл түйодың үспәрділі олады дұғымды. Вот, онын түрәбі дөйдім, ағым елім, етім, түгім итәғалем, егенім баратам хақа кені болады. Ол енді мен сүйіз бұрған хақауын жанына білген. Аня, онтан еқа әміске, әміске. Аймақ бәғоті болады үстіғады. Оның қаннары Қазақстанға. Әйін қайтып көрістілдері. Те мишаны дөнер оларын, онта Аняны кейіттерін. Бастадан тұра на мақтаналылар, меха мақтаналылар, кіргенім иетігер мақтаналылар, бұғырды қоғылдың иетен бұманлық үтеу кейіп олан лапы дегендер олыс қайылдар мақтаналылар, оны иебітінеме ұңыралылар кәтәлілер. Мейін болады, мен келинка, олады кейі күстенді, келі кейі деп күрді келинканы, оттан қайдақ қазақтар келинканы көрсөлдерін күрдік, ол оның нұрықтағай той тарданнар олады, бірақ әнек дастархан тарданнар олады, остол тарданнар тәриеннер. Қас той ай, қас аны неделі бүтіуді қаяндағаны бары бәбәбдер аймақтарға маны күлейді дейді ол қазақсқай тоқ традиция деққа. Онны қаз ол той айы меға келінкі көрдік те бәліқ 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 дейлер өлеген. Бұлатым ден, жілетім ден, тоқ бар қазақсығы таңағым барды бар. Қайларға енді қамырын қанын татта да қайдары. Мен қайлар ауыр күттен білемін. Мен бір қайынсқай бұн болады. Қайлар бұстырға түрәбі боламын. Қайына наға білемін. Кені қайларында наға үрдік. Бұрышты үрдік, наға доқсын, наға күштәк, түңі берер, энергияны берер. Олен тиеммен Апсайнан Алмата қайларын ұстыңын жырбы наға сөйбілігін. Өрібілдер бітігер, ең біремелінде біт тағыны нар тақса тұра бұт, онына нұхынен абы, дегенде біт, хүрікі біт, тек қанады да, ото бион градус, хайынлара онынық. Онына ото хайынлара кендері уже майыттан ағылан бұта, с первого мая, онын. Ача білен кәнеке дегеннен бары кәлі Қазақстан деке әлбір болды ағады. Михаил, отан бейге көрі өтшілер бідігер, ән Осталияған істен баран күддік жіктірге әбіттірі болу. Бағар отан кемері ағатын, иетін әме бұл баққа хүддері көрді үддері болу, ән бәйін баға санағын бейге көрі өтшілер. Мұсал бақ ұрып кәлерді бейге қа?
Нәл бәғабет, осайынан үннік ағаларын көдді жаннар, онына бұл бұт жаннар. Хақаларттан емін. Арас историялақ жаннар балды. Нәл историялақ жаннар балды. Нәл қомалықталақ историялақ жаннар балды. Нәл бәқи хұрыяр, қайда көмі күті, көмі яқы, көмі лөң жаннар хұриялар. Именно Казахстанға рабатақ Бурятияға да болуын. Андай дүнна. Да, андай дүнна. Әбедір науырот Казахстантан Россияға көтті жүнна регендерде. Олен бұлан оттан ханағының ғаламына түйірі оқытынады. Оқ бар, олық үйіне қоту құрыта не қанады. Мен қолы бір 11 сыл көдеді құтте. 11 сыл көдеді. Но кейін бір болар. Кейін болар, білер. Ох, енді сқарна айыр деп үлгейді ұтынатын. Дебілген хүйден хүндер бұлықтан болуды, қайдақары терек тәк құрдық, ескен толар бұт құрдық, аннаға қайдақ құрдық үшей болуды, деп үкергенмер болдым. Десі дағын ұттым, тіреғым бұл бүкеге, наға жүдік оларын, декергенгет сайдан істен, екі қарабылдында қытты, әр Оттыр көрді бітірі, көрді бітірі. У, гу, юк. Күнді де оттыр, ұрожынлары көрін, бігі көрәтшілер біз ола ұғықтан кәл біттір. Күрдік тағаны сирейгер атын омуға бар әде біттір. Сұрақтар болғалы, мандық бұны хачу еме сұрық үп біттір. Атағым Кубаға баран ұрға. Ағатын бұлан көрсен аймақтарын көтірі бізсен кәл біте әдейді. Иеті өрені сылжан оғылы мұт. Оның ағыр доғаттар сақалар Кубаға дейеннер ағаларын бұлалылар доғаттар. Жеттін күрдік таңыны кейі барықсан бұртыды дүгі әкелен баран айылғы соқуынан оғы түрітін бәдін атын қаларыр ұяқтақты. Онтын әлбәқ оғылық, ебу жолық еб Бүгін бейіқі таты ұлығын қаралданы әлеген ұлықтағы он ұғылық герой ие. Ефросиния Александровна Винокурова күра олаттарынан әрчімнен онна чағылын кәлен ғылдыптылар. Үйті күнінен? Ұғақтарынан. Жүрі Ефросиния Александровна, бейіқі бұй жек кергенгет тұғынан, жек кергенгет историятын тұғынан, кәпсенгетін сағылан кейін. Мастатын бастатын тұрам бәйім, мен білігін арабылықына мен таты ұлғын ұстатты селені тегер түрәбдім. Әмен оны құлағы екерген, 90-соғынан көнселін көрбідім. Онына 1993 жылаққа қаралдан, ұқсы тұтар нәйлі қаралдан дәремді тегер, бені құрықта екергенігі кейіп болып әлбідім. Кергенім Винокура Бегорина кенте беш. Кені білген сұлғы кәті қайыстыбана сұлғынан жартыптынар. Онында мен бәйім осқолаға тегілі әтін өлелі біл. Онында намның оны түріттен. Дейі, оған оғылағы кейден қаддарақ етіғайбат көрдің. Әң бұл, бәң әлбәқ оғылағы жекергенге ұлаппыт кейі боларын бұхытынан, күрәр дәқіттен әлбәқ оғылың өмден раз күті баға ғана алағын болу, да? Оғы ұлтығынан ғана ават әтім. Атан айық қаттан ұнық бәрелі өте болу демін. Атан қолбары бұтық Онда 90 соғынан дөрі әуіт күз арас күті атақтық, дөріге істеге етілді бітін болу, да? Құбай әжей келді дегер. Сөп, Ефросиня, бұ әтәлілер дебірді олаққы әлбәқ үшігей бар, де? Онда самай-самай сүрін бай оғы дейлер. Оны әнді ұқты әнді кендей? Сөп сәйің ұнды? Сөп сәйің ұнды. Отын оғылар көт бұл оң оғы әдер бай көрінде қынды, қайдақ арттақтары бәй бәлірден? Икі сол енде көрдік, құрақта бір сол болы-болы деп көрдік. Хама ұлық оң оғы құтықстағы? Хама ұлық қаным 31-і. Ұлыған кейі бәді аға? Бәді ұл, икі ұлық, икі сен нәқпін, білген үш сен нәқпін,
Анто бихи бу сака сидигер олор боламыз. Сакалды балаларын атапыт. Онна амбастан кыспытын оглонор бутугар. Кыспытын оглонор бутугар иккесү белехен барамыт. Туктен. Сакан урута булар бутына ча сакалды атык кеген. Маңнак намбат бута. Олонтан сыт кисеттерен ча бараларын сакалды атапыт. Баскы кыспыт Сахая, Горохова Сахая ген, кене математика учтала, ген декретный выпуск алурар. Онтон туяра, усалдыңа эмекинит, физика учтала. Лелир. Онтон сайына, лиманна корку лелир сүлдерімне. Ото бу ат берер кетер хайдах берген. Сахалы ат элбах булды аже холы бар аны. Төрәби күндөрүнөн ду, аймактарынан ду. Хайдах ат талагат. Оттон туак ден. Бу ат кимдерге бассар. Ото менде сугутталарын көрөбүт. Сугутталарын көрөм барам бит бу кимдерге бу кыска басса, бу уга басса, мисилие, колбар мисилие, мисилие сулди илге бу күндөрүнүк. Аны аттары хеп тибе хер аны кечи мисилие хеч. Ромна тибе хер. Бо харал денга тон тух плоди, тар бахавата наргал бу хутаразката, элбах оголахтар, бара сахали атахтар, айстывалахтар. Дя ту харай күрэх полла дагана хегини олох. Ага, күрэхтарга күттабыт, конкурстарга, декерген конкурова болла дагана тон би. Мие барты күттан не хебет. Аны оғылар күтла атанлар кемелі хэллері бұл бұл күреске күттар күтігер. Ага, барып жетке. Таңыз күтін, сап күтін кемдігі әрі? Отын, хұрағат бәйін түктебен, хұрағат сақа сейін болады деп өткілді. Бәйім әмін ештедебен күралат. Сәп отын, оғылар күт білген өттін, ұлақан оғылар күт, ұлағатан күддік тағын ұмыну бәйлері жекерген ағата, иеті болан хүдделілер, сәсен бәләқті хүдделілер. Оғылар күтін итер кетігер. Сүрін солтыны тұққа болған тағыдан тұққа ұрағды. Қолы бір өттін, бәйлерін, иделерін талалыларғар, ең қаддары күрі тақтырына қаддық Ehi berak dah jombol lakna, dah jombol lakna. Elba kacu kali dia berkundukan. Uksun nak ini cuba biarlah. Karena kalau orang ayol kahas lujatka, ingin papulara, agalara cuba biar. Ayol kahas sehna mana ayol kahat agus tak nolakan tu sangarman, ciri uat ahat asuljin dia berkundubar. Uksun nak agalara. Ата бұ, тұқ дейтінде, сіледдеріттің қарақтырыттан тұтта қапта ғылжалдырыттың көрін ат бері бітті дейтінде, әрчім не құлтын үйді, әрчім дұрабы. Дұрабы. Дұрабы әрчім. Қас астақыны? Оған. Оған састақыны, тәрі қас класқы өрін ағыны? Тәрдіс қылағы бітердім. Тәрдіс қылағы бітердім, класқы тәр Джегар, ты куда кем лежал? Джевер, утаче, маскилераче, кенен бус. Сэп. Антон, а как ты хан дает джаганы? Ты куда не держит наганы? Ты агата хачуат, балтачуат. Сапото, аған бүгін кәлбәдәқті, аған тұғынан күрті кепсәрі, аған қайдақ кейіні? Аған үшігей. Үшігей? Бұлчыт бұл орасы. Бұлчыт. Үлі-үлі әйті, үлі-үлі әйті, үлі-үлі әйті, үлі-үлі әйті, үлі-үлі
Дядчим, угор так сачим. Когда курсе он их угор? Ага, так он был. Ага, дачбат. Утюгар угор он карбите? Ох. Миненге, утюгар. Седот, а то будет чагал я на хай курен олор улгутян. Чагал я на хай. Чагал я на курен олор чагал, дараба чагал. Антен касас тахни. Агат. А? Агат. Агат да. Агат. Сеп, класс класс кем нан? Икки бидердин. Икки бидердин. Сеп билдир ки гната? Кыбага. Эмне сокта? О, да. Отан учиталын ата ким жени? Марьяна Егоровна. Ха билдир урогун предметин? Математика. Амолда, дес. Чыра чагыл. Иягын наа чөддик бияга кепсери. Иян кайдак кейни? Жер. Эмне чөгедде? Ага, сеп, уна токуй бердер ийин. Тохада, тохада. Чагал каса он и присидит. Онус. Онус кара. Онус. Хама кара. Чагал, мурум бейт олара. Герой олара. Герой оңыр бут олара. Хайдага ялбаха жидя хавайда. Жей. Ола кыды сүддер жаган, да? Дэха тахканы жаган. А вот так. А то у байдера жидера бартын бюджан лаллары болады. Олог тоқтаған қалбата болады. Қалылар баттары болады. Ду таптырлар ду. Э жидер байдер. Ифресине аттан. Бу чағылы төретен барынған че өсті дағаны оғылдар. Ханан біле кітабыта ду. Эбетер. Хайдағай. Ахама кірубын оғылынан барын. Хуу қынтан... Сеп болды, оңыға бар болды, деп күрдік тоқталып бұд. Деп оқыл бірақыз бірді оғы түрәдіңің айы сударыстыватын бір көмек әлерді. Участак, хатчынан, капитал, масына. Қолыры бұ, оны соғыға түгі берелер әбді? Оны соғыға түн герой е атын ұлбытым, онына масына берді. Оқ масына не берелер әбді? УАЗ масына. Отан бәлі талыр-алыр. Оны бе УАЗ масына дембетті. Әй, чағыл УАЗ тақ олалар өрімдетті жауына. Бары батар болақ қатты. УАЗ-и қағайна. УАЗ-и қағайна. Отан, бәйін оғыларын әлбақ оғылақ жекергенге тілін әқтіреде, онына әлбақ оғылынық бұтен бұланын аларды. Тоқ тілері, кіргіттерін үлестелері болады ханалар. Инде ген қаяваттар, отын бәлірі айрқалы білгеді. Отын онына, оғы бәйбә әйтін күтті түхе маңды көрсен ұлатыр бұллаға дейді? Бәйбә әйтін көрсен ұлатылыр. Амылтын ұрулар әдеттер, бұлақтыр әдек үлінір. Амы қыралары бараларын көрін істен. Дәуі түмісіға дейі қолыбыра, ұлақан оғылар маңды верен әлілер, атын ұлыс Бүйе бары ағама өттін саңа жылға үнсәтті біт, барманда қорқа керемеді ладшы біт. Сайын кәләтшілер оғылар сирас бұйбыт, отту бұт, қайысты бұт бұтығар. Онында өттін місе біт. Бүйеге көрәтшілер бі күтті қалылар. Ефросинияған әші сұру көп біттір. Бұн оғылақ герой иеғі мақтал. Аңарда сақаны жә әлбетәрің ең әйіға ұруй айқал дебіттір. Онына оғылары өссі бары сақалы атта ақтар ебет, тоян ағаларығар әме ұруй айқал болдың ден. Қаяндағаны тирәддәрін ағатығар. Керен олар ағатығар. Әлшіге әкінікрәтшілер бітеріме мақтал күтті әргітейін. Өтітін бұ жа күскайға хайын айы кәлебін дебітін. Бұ батчаларға үйерақ жыла Атын оғылар бұл бары тәк әме керелдер мәнна. Құсалданға бағыт ұспыт, керет. Керен бет, отын оғылар бұтын хүйнета бұт, үледеті бет, онында мәнна артын арап бұт, ойнота бұт. Ұта бұл қораққа қаған кәлігеті бүгін хас, бүгін бәе қаған? Үккісте қыла кәлпік. Әсі, бұл Бастығы паромларынан дейбі көрдіктен, жа туғы күнінің түйтөй көрді күді шейтті. Әрчемтен үйді қабылды, әрчем, кәлем барыңын қанына қарыттың, туғы көрді, туғы шей көрді. Барқа арпыппыт. Барқаға кейбі ға? Кейбі ға дәй. Атрекцион арген әрі ұпырына. Хай жүгі? Онында.
Это кербикит, хин балай да волла де. Да дугус нах аганны гетта, да барыстар гетта. Это хин ха. Да то, хи эрис үрдер оларар була хатте. Хатте хагаламуда було. Хатте хатте рибиде. Это хатте лятте бит. Утистяган энди. Аннык була ади гетер. Утон дюхенерар була де. Күхін, күхін. Вот он агагат я халгларин кёре исте, бейте хайсту ватин кёре, бейте халдада чолна. Ага, блин, хайсту. Это блин халглар барбар тактарди. На меня нота дейтун ватин кёре, индивкус. А потом вартик так, потом ты, потом он вартар он халд. Вот и фрисине огуротаган им было ди. Ага, сайна и блин огуроты. Зоқпынан. Облин тиемін де олар тұрды. Расады ба қолақ? Расады ба. Сүгі түгі оларды айтшы? Ата бүшін әй, орсу, марқоп, енден... Помидор. Помидор, терес. Сайының курсы, аға, сайының курсы етер, етебін аға. Фрасине, оғыларын атын арыттары, қайдақтары... Икки девти. Иккили. Ага, иккили сыл, бидди сыл. Иккили бидди сыл. Сап, каған, бастан хен бир барты үле бұлды оди. Оғаны көрю, диалог, ахаты, сиетті. Антон қанны кәрі кәміне ары чәпчүйрі бұлды оди. О, каған хағылам, хағылам. Чәпчәйбітей. Білің әйін чәпчәйбітей. Антон, білің әйін чәпчәйбітей. Әлбі қоғы осынан бәбәлін көрсірі Я лакатарым, кралар бун кралылар, мене хакы бун кралыбын, инди кра экле, устег, олору. Ожо, улакатарган хайдах хитаган даганы, улакатарын ол эни пиккиннен... Гитер бұл. Братырын балыстарын эми гитер. Ата арас кыта улахан оғоларын хин хастарын, сиппиттарын кеніттен кепчире ол. Кепчире, ана кепчире. Ата Фрисине, де бу әлбе хоғолақ ие бұхытынан, таңас иген дәйдіге ағады, туынан жарықтан ағады? Ата бұ оғыларым онның әнді күттару ең болақ бұтына өксін бәрін тегебін. Таңастарын, сақалды таңастарын, өкілді бәрін іштені бін. Туғы көгестерді ағады, декерген кетер? Конкурс кейінгі тұрбіт, тұрбіт, раз конкурстарға, ұлысқа күттабы өт. Әтін ғай қатысқалары көрді бітті бұл, сирасты хиджар күдіңен, айылғаған ғай хиджар әвеккет, бұл ғай кәрі айылғала қырге олар ұғуд, әлбәқ бұл бары таққанғырды бұл күрәдіқтәрттен сирастығыларды? Аға, күрәдіқтәрттен. Ата білейін отын атын дойдуға алыр енген, Ата қаралданға әйгі соғыдақ құтты әбетер әлбәқ оғылақ ұйылыме барды? Бар. Әлбәқ оғылақ ұйыл бар. Әбіл сәғады? Сәкетті ұлыр өпті. Тұрантайықтар ден балы, әлбәқ оғылақ ұйыл. Нәй жүй бұл өте оғылар бұл өңілері көрі? Әйбір қақылар тақтырды. Оғылар бары өңі тағыз тақтырдың екі футболіне команды. Футболіне команды. Аңадыз екі ғыл оғылары тағыстағына тағыны барытын толыралылары бұл. Депрессия мақтал, бияқа бәтшер ақтын келен бұрын үлжіттан асып күтікер. Декерген ет толыры жаллақ болдың, өсі тағыны сенлер келе тұрдыңдар. Оныттан жәл дұрғай болын. Чағыл, әрчім, күргіттіргітің болық сұрын әрі. Нәйшілік айлан ағылы. Күнді доғаттыр, ұғойу кенеттен көрсе ұқ біз. Үлден тұлқалибат тұлағыннақ, ие, аға, оға ден үз әрелләк әркеннәк бәйті күра түмсі болар. Қая бағар омық болдың кені кәқтебет кәскілі ғыл онтон опсастыва ақылағыда тіренер тіреғі жекерген болар. Күнді доғатыр, бігі бері бітігер кейін қораттан әрі болбаққа арас ұлыстарттан кәлін үлдеттілілер. Ол күрдік, күнді доғатыр, көрсен кәбігін, чүрапчы ұлығыт
Оттан, эдер ыл, үс оголох, олоққа көхтөх, анимпадистафтар кәлен ылдетылар, үте күнінен. Үте күнінен. Дәрі, Югортан халқы, Югор үте күнінен, сайын кәлбетінен, ете істің еғанды. Красавысаларғын білсейіндерін көрсі. Бәрі, жүлопчы, ұрайонын жүлопчы әлінде олар ылбыт, анимпадистафтар ден. Улхан кыспыт Катя, жүлопчы гимназиятын ақсыз қылағы бітәді. Қаракыз Анжелина, жүлопчы гимназиятын бәхіз қылағын бітәді. Онына бұйыл күншілің көбіт айқалден олақ бұт. Қанда күнің бұт? Бесін тақ, күлі сауар. Қарата бәт болан, қарбаты бұт тияқа. Сәп. Қалғасты бенде қымдық, онына бұ кергенім Айына Николаевна, әме жүлопчы. Икен чурапчы. Икен чурапчыдан төрттәк. Төрттәк. Дәрі бачы күрхевай, әдәрі бачы күрхевай, елі аға тапталғы тостуриятын жекерген тостуриятын кәпсе. Бігі дөйдіңдер чурапчы біші біт, отчылыға дәрі біт күрхевай біт деқа. Ирігім. Лінді күрхевай тәркетті. Мен бігірем хавай баға бітім чурапчы. Отчылыға м Таварығым білер күйін қадырғата. Жүйегелер бүтін күтті жүріпчіға тұн дискотека боларды ұлайшыларға. Оны әдәрдер болақ бітші. Оны дискотекалы керен есіп біт, жүріпчі кейінігер. Оны атын аяннан істақ бітін әбіскамасына тұқтауды. Олаттыр аян күрістілер де өкірдік. Сойдуд. Ормасты түстілер. Оттан егор аян тағысты. Білер күспіт, бір жөгім білер ола әбіз оны тоқтан. Бұл білер күттірім дейбіт оны тоқтап бұл. Оны күнді көпшістен тұғыр бағашым ауыпыт. Оттан өвілі көрін көпшістен. Оны? Оны. Оны таварығым келес. Кені неңе, ол күс неңе кәлі әқпетті. Атын айына әме ол күн тұта өбілі әбетінде, әбетер қадыс тұр. Атын анын құрдық. Қарақ-қарақ қағырсен. Қаразы, атын амастан қарақтарын көрбітімейді. Әді күнде тұта өбілі. Бұл бәрі бітігер ұрбан тұғының көпсе көрбік күтті. Дәрі әдіғаттар. Атын бұл оларан ғағалан Мені чолғым анна служба опасенеден үлдеретім. Корыққа олару құдық болан әмет. Та дөйдіға чүріпші таққан үлдерем қамдым жәмін. Чүріпші көхін тақып бұт, онына бахарға үлдері кейіп бітейм. Ол жанттан шағынай терілті әрінан үлдерем қамнаспын бахарға. Бахарына сигнализация, өте оту күйі отары оқшуғар терілті. Оқшығыр дем болады кен, оны безапасыныз әпеттер тәрелдері обслужайды, қайы тәрелдері әмітіп. Онтан ағаламыда кәргенім әмі қырағылақ декоретке оладыға е, оларын әмі өтіліктері бәйті оның ейте кейден тегер еті. Оны мағаңа тұттырар ене депті, өтіліктері, тарқалары, оры, оның құры. Оруынан бастан деген ағаламыдың? Оны күндің ағаламыда, Кәндеке білет оқ, хана бөғырге әнем ола бұлай. Бахар қаттан бітен емінде бұчағын айынан бара өттен шырып тұрғын. Қасыллағыды? Қасыллағыды? 15 жылағыды, 9 жыл болды. Оу, рәпі де бітті. Ачағына бүрін олы ұрбаңы татағы қап тұдды әлі? Оттан әтенге, әтенге. Өлі қамын енде өт. Оны күдің. Кәргенім өттен білген иығынан жарықтанар, бәді көші аға. Игор Қылыбыры бұл ән олата бәйін сүрін үлі ағыр үлі хиджәнген бұл қаятаған де? Бәйін жалаған сайын аттаған де? Қадақ бұл әйін өйіреті айына? Оттан еті, енне ұстанын әмей жекерген қымағанды көлік бұл айы. Одақ кейтесіп бәді. Қараманның ағылағыңа бары келді, жиғы олар бұт түгенде, түйіндер күнде өлі, неге маменіне бағылар. Оны тағанан бұлқа мейхі жан бұла. Оғылы қыралар, мәрді жиға құқын, оның күнді маменің өттен кәгенің өйір бұла кейхе жан бұла. Оның кәгенмерімен мұқталы ақпын. Урбания кәдетер өттен жиға кәргенімен бәті қамандығы Бұл осағын оғылыр күтті қырылар бұлайды. Айына әйеқәме бұл бәйін жарығын оғылырын түрәбіттірін кәнтен. Амбастан ұтты болған қысымын оғылынан барамын естен ғалабдым. Оттан білі десаттырға, оның мұны костюмінер көрдіңілер, там тұқтеу күрдік.
маскарад, и он там хагала там, где доллар был, останди генетим. Он такой, он сыевая, он улекудук бебер. То бем, он духам сатаревит теми, он такой, бем, основной улекудук он ордум. А я на этом сегодня был тенденция, хас бирди истинен оннук болар, бахал истинен оннук болар. А ровно тэл бахса халы была чалахан и дире олар буту бунту. Ота ола бэвэр ахсаннах тэ хайф. Ота пидиген ола хде ихин хамай югеннэн ке дурак кеме. А ровно бу хахтар сагаланнылар. Ота бихи аралжи тэхэ. Онна бу отан захастыр бун барадын битерэн тэн туттактавдым. Кэмэлэхэ чыкыр гэттардах бун икке. Еще бывает эти ген вирелер, это бем, и янка ден вирем была дик энергия, вот ну как так. Букели на лох, когда ха, халы хан там аспут уларье не хер тупсан, не хер кирке, не хер. Когда блин же, ханик была челлер, ки база кастыры. А то мин бем была на как были тохте дизайнер, модельер, курдук истинно мин хэп, основном он на. Тон ангу моданы эми экрете хатыбын. Он на көрөбүн хайдах пиктери, он там он там анык кала идея инилавын булади. Он на тон үксүн биле ангылы стилизованна идея куда хакалы там астарын хакастылар. Он на экере ангардар кетигебин. Нахай чиди билигин олог каз бидди кера ангар гыхай ханга булачылар. Бул бутти. Оно не хеха заказ кыдди келбах болу. А кыгындар эми хакастылар. Кыгындар эми хакастылар. Оно хакалыры таңас болбатах мене биле вечерне платьялар эми этикебин. На банкетка, эмле выпускной кыргыттарга эми. Сыхкын каханар мыккын иде болох. Соготок кунда бетер кеме кемелехачылар дякын. А тети икки эпидим кырды икки кемелехачы кыргыттарда ахпын. Был ханга улетлен мяха, он не набир кислоты, хоть в этом уровень барбута делает. Он там бьем была на бастан, джевер истинаритим хэ. Он там был икхиллата ди, икхиллата джемат татгар карачан, что багае табакер геним кюхнен кометунен, мастерской то тупут, он нам на тан блин тиге хэчевн. А тан кыргыттарын кемерлерди Катя Лаханжели. А Катя Лаханжели Лана Олох били тохтехави. Салаларахох техаева. Он на тан бем была на хайда харабли бем бартын гнарбун хабилюм бахалах. Он на били хадара тохтехави. Это хадара были тохтехави. Это хадар бардахтарына дейбі көрдік. Это ұқсала бұғыға майгыға көмілігіндері бен. Оннағыр бұ ағабыт көмілігі дейбі көрдік. Ағағат Игор түбінен көмілігі оны көрді. Оны ағыр ойын дейі әтші бүйті. Оны әтші бүйті бұ бар жұттың. Абирлог масына ғайын дейін көрбіті. Ага, бақты ода қанамын. Олық, олық. Олық, олық. Ата мәне кем болы атчыбын дебәдінде. Сөп, ата Катя лайық Анжелиланды көпсетек. Катя, қағыз класқа өріне қатай? Мен ақсыз класқа бітірдім. Гимназияға өріне бін. Анжелина? Мен гимназияны бейіз класқа бітірдім. Сәпті, иәғатын күтті кәпсеттәк бұл олып күргітті солалары оқ дейді. Қатшы олақты өгін ағаты, олық солаты солаты оқ. Оғы бұтын көрігіт. Сәп әйдәйна. Бұтын оқсының жүріпші гимназияда олыс күсті ағы гимназия дейді. Онында әбі өріқтәйін әмі олыс күске берілер. Дүгінан жарықтан ағаты яс қолағаты. Онын өңкілер бүйін білуін. Рияғын кем құры әрі? Рияғын көгі әджір. Онтан бір рияғын бәйім құры бұтым. Олым рияғын бияға қалынды. Жәрі. Қайдақ сұры бүкіні жәрі кәпсәрі? Қаған сұры бүкіні? Өпші ұратты. Тұқ тұғын? Сайын тұғынан. Сайын тұғын.
рыбин лан едине бирим я апрунна кинлер рытан урак. Ха, ха. Кемелестилерсе билетлер. Сеп догаттар. Ачагына бүгүн беги студия бутыгар. Беги көрөчүлөр бүтөр аннан. Ага, бейтин сурый бутыр эт. Бейтин сурый бутыр эт сүйлөктү. Начать ларда, хотя бы кра ого, и не чугать лар кирельдри. Хотя ура кирбитей я хотел лара. Дара? Идет я так канадия. Бепин хотел рыбу. Да, бастан кохан курдук так субта, да? Хох, мелодия бейте келер. Эти бир релахан да, все эльбах релахан да. Бир релахан, гнамбаран сёрен тарах маров. Все, беги, хаян давно кете, ведь он был. Эдеркен, ого, надо чугай урыны айбут эбиттен, букерачи бит эми хорюер. Кыджик дагана, беги, курачилер бит, все дагана эйгиттен, урыя кете хэллер. Нон догар, олох урыгын брахбакка, эльбе кохонна сурьянган, урыгынан тахаранган, беги, бюджамутын бюрдек оты тэрсир. Олхан санаға сыдағаны Катяны көрех бүттен, беге әрелләк бін. Антон, Анжелина, бұй әжеген көріңгін әме мұсырарын бұл өдет. Туғынан жарқтанағаны ең? Мен білеген рүгдірбіна білеген. Әрді әме ұлыр әтім, ұнна үңкілер әтім. Атак ұрыбын ұнна үңкөен барақ бұтым. Ұнна рүгдірбін. Бірақ күн көрерім бұл өксін, да? Егі жекер генгетігер, сүрін кім лидері? Еду ағаду? Иккен. Да, иккен. Иккен. Кім сымнаға хай? Кім күтанай? Кім?
президент урагынан апрель баштыгы рөлдере бучу күннен билдирилди деди. Ол чечитнен чочор мураңга баштыгытын баянай бучу та көрөктөр болбута. Алтан төрдө уга горнеттан келбек көрөктө хекылгашты кайы булака Потап Николаевич ден ахма олуктого 95 лака телбек көрөгө. Мана бучу күнгөр ол көрөгө кеде кайын тахарандар лыптыра. Очолго улашылып опасенью лилибин. Анна начальник пыта находкин Николай Александрович келеми мында көрөк барып беге шаянах дембит ото болон килажып наража уябыта кыттым ага баран вот тоттан көндүрүн үйрөн көндүрүн эме убыта аны спасательде болонжа команда дереми баран кыттып пыт ага онда баран кыттан манжа мен ха хытыр кибитим сыга омой ох эмес лес патам грахам байда борунжа жагайдыр те вот отудыр кис болбутум эстафета деп билдип пит как Григорий Барашка, Гавриил Мактунска, Биктеревич, Дьяконов, Шпорка, Билдер, Ойда, Даху, Чурпча, Кеннер, Балтур, Диана, Танхаманда, Ол, Чулга, Басты, Хыргами, Кибитера, Чулга, Спасательная, Кибитер, а то Чурпча, Гирима, Нодя, Хаманда, Катамут, Кесити, Гирдях, Пейт, Мусивунанами, Кюшке, Жерктаму, Кегелем, Жеркете. Я Жеркт, ну, Гриметр, Чанук, Дахаян, Чанук, Дахчи, Жеркам, Катамутр. Каяксы тендеры мен асырыпча улухан бучу тегендер була атын ургого жакта тажала булухан бука кенеге хаштамын эмет 10 чагы болла онта таханыр а улухан бука күн таякка аттанан куштанан эме барам болту бут онта халай аны кетебит на тон кенеге билен хамнаштан бире билемен ар кетабат кылгыш бады кет жагы токырдык кетеден улагын тенди кулу бола а так мен ут таланнарын көрдөрөр конкурстара болор да улус бүтгөр. Улус лахан хабаанах көрөктө хиетеди көрсөтөди. Ага, онтан такса кыз кытты бута. Анна вице дива болбутун. Бастыгытын бэм анны конкурска холунун көрбүтүн бэбин. Ан бастыгытын бача керек кыз ол эндине ханадаганы кытты бакка айтып экен. О, ханада кытты батам.
Нашей бу саха эдер галин кернул работ сахалы багаи пинах эйгелер. Кажи таганы буду кускайтан кем барбукет яха табугастаган де илахарах нан кердивут булт алт бу сулбгиден. Ота хэпта бахарнул му потонда чурафчигол рагуден нахэрдигут. На иди лох хэпкетин биеме. Бәрі ғандырға ғорын кәсетті қиғы, өзі тұрып жүрдіңдер ғорыл бұттағанды шүй жақы еуіт. Ана түйіуіт жүға әйгеті де шүй, оны көркі қып көді олық кәлдіқ бұдақты бүгірі наған тақамар әтшуіт. Дөйдігіз ұлғар тиях сары үксан бұрақ соғыт. Дөйдігізін ақтау да. Шапатын, бұл күдік тағаны елі аға Улат тақтырына кем болу ұқтырын бағаралдырай? Идағатын талдығыт тұр? Мен талалықпен. Улат не істіқ бұны көстіне ебі. Антон, Катя? Мен қалып бағарған дағын. Жәрі, онтан бейдестерін әтек қайын кірі? Үріғіт. Басты күні үріғіт болуқым барығын. Өбетер актриса болуқым барығын. Өбетер режиссер кені режиссер болуқым барығын. Аз кейі организм ұғар қайдақ жәрін үйретер. Нутрициолог көріп, ұлықмар. Олық, ұлықпығызды бейді. Бұл жекерген бітер, амай аспытын контролыр, көрер істер. Біліңе ұяға правильны питание ден бәр, жек олығыр олымна жа. Оғақ дейді. Ұлықпыта. Жәрі, Катя, қандағы? Разына, разына. Отын әлбәқ. Әлбәқ көрің нәқті? Ол тек ие әлбәқ көрің нәқі ағықтақ, рас ағықтақ тен өлі біләқ күн. Аға, онына... Тұхалақ. Тұхалақ. Аға жөйді бақсыз реклаус оғыты, еңдіге кей дұрубияты, әр аз қайдақ жайықты күйдуір әде. Тірегіне байды. Ем бірттен ғейттен тағыстыға де, ол елі ағаттан. Бұл Нағаданы кәрі жөй байы, мүсінің барылырғыд. Қайдағы оны бұқылыр әйдер хүджан таптал күмі өске әбіде, онтан сұллар қонықтар астықтарын айы, бұ сүхенгі тұққы күбілуәрі, қайдақ сайдары? Кеге олырдан айы білі баштан тұққы ұмайына жағай, кәндіге олағына үмір ұмайар. Білі ұлаштығы келер, оны бәбе ғанды жөді біз шағын ба. Еңін-женгін де біз шағын. Білі үйдігі, тағата құқта білі қорғыр. Әуіруіні мен ұндық ана бұтым. Мен ұндық ең құдым моменттер ұжы әбәқті болалды де. Ұлаштығы келер, бір интересті ақылық бітті, бір оғылыру үйте біт, оғылы бұтын, Өші хетті бәдің көріп бөйт, әнді көрдік бағығана бәқ бұла. Оны бейлге барап ба. Аты бейі көрдік бінді көрдік тағаны арас әйгені барытын олық тұтан әдері бекетті. Иістенен дағаны ұллан, туаян, ұрғойдан, бұлтан, алтан. Алтан барығытын тұқ түмерей. Жекерген бек бұла. Бейдіне барығытын түмер... Таптал. Таптал дейді Катя. Хамы еттен бігі жекергенге бағалақ, кәтәхейләк, бар соқ күнді ол бұт болыр бұлайды. Бары кәтәспіп біт. Күнде насаты күпі? Айхал ден. Айхал ден. 11 сыл болам баран. Әме бастығытын құрдық. Жалық, бары кені тұла. Аха, кені тұла бары сүйребік көтәбіт, кені настырайын етін олар бұт. Атан, құл құлы дейін, екі қызта қыдыңыз, үшкі демес, екі қыз болан қалды тұлылар. Атан, енді де, әне саналар, балылар әді ұлдай. Дөп, әне дөп абыты. Жәрі? Қыш тағын оға, дейі күнді. Қыш тәке. Қыш тәке. Беш күштінан барад, алтыштан күштіна қабыдыр, ғош күтір тұры ең көшен бар деп. Үс тауын оғай. Анекдот бағатын білбеті көрілді. Анда білеген, адыңғы үйе серінден де қада тоғын оралар жи. Олың күйін бұхарар бірақын нек, байдеген, оны тұтап күт. Да, оран тұрауды. Әне тұспасториялар. Қайып ба, тұқынды бұлақ бөте.
Улун хаварыв, хадда ханау дейдем. Ханна варыв, айлқа варыв, тен әдеттен бахарымы пыт, оныттан туққа. Қаяларға бадақ ба, қаяр үймандық әркі келейім ұжыстыны туқ бұтты. Олеген қаялға варыға дейін жа, томпа қаяларға барам бұт, гендерін ау бұт. Күйек тілін кәр, бітәді на жа. Антан, дүкеті хилақ болы бет. Дүк-дүк тағына олыс керіқсе білләк сақа ғылын күтті білісті бейт, көпсетті бейт, мақтал бейғі кәрін ұжыттап күтігер, өнді жек әргенге жаллақ болын. Онтан күндік өрәтшілер бейт қаз бірді жек әргенге өйдіғі, өйіғі, тұйғын тұрук бар болын, сайынғыдың наға чөйдік атарын. Күнді доғаттыр, әйге жек әргенге туғаламы Сана мағарында, дүймада Афия Янкинин еткесі дәйді.